la fede. Et je vais te parler aujourd'hui de la puissance de la foi E oggi agissante. ti vorrei parlare della potenza della fede. La puissance de la foi agissante. La potenza della fede che agisce. Alors la puissance de la foi agissante, c'est une foi qui se manifeste. La potenza della fede che Qui agisce è manifeste la promesse de Dieu. è una fede che manifesta la promessa di Comme la Dio. modératrice a si bien touché le livre d'Habakkuk 2, Come la moderatrice ha parlato del libro del Là, libro le- di Habacuc 2, là où le prophète Habakkuk dit, dove il profeta Habacuc dice: cette prophétie questa profezia s'accomplira si adempirà certainement. certamente. Un bon lecteur prend le micro Un buon lettore prende il et me lit microfono Marc 11, vers 22 à 24. e legge Marco 11, versetto 22 a 24. Écoutons Jésus de Nazareth. Marco 11, versetto 22 a 24. Je lis la parole de Dieu. Leggo la parola di Dio. Jésus prit la parole. Gesù, Répète seulement, ne lis pas. Jésus prit la parole prese la parola et leur dit, e disse: ayez foi en Dieu. abbiate fede in Dio, Je vous le dis en vérité. ve lo dico in verità. Si quelqu'un dit à cette montagne, Se qualcuno dice a questa montagna: ôte-toi de là spostati da qui et jette-toi e gettati dans la mer. nel mare, Et si ne doute point e se non dubita en son cœur, nel suo cuore, mais croit que ma crede che ce qu'il dit arrive, quello che dica arriverà, il le fera s'accomplir. lo verrà adempiersi. C'est pourquoi je vous dis, È per questo che vi dico: tout ce que vous demanderez en priant, ogni cosa che chiederete durante la preghiera, croyez que vous l'avez reçu. credete che l'abbiate già ricevuto Et vous le verrez s'accomplir. e lo vedrete adempiersi. Bien-aimés, aujourd'hui, Carissimi, oggi je veux vous parler d'un sujet vraiment qui va transformer votre vie. vi voglio parlare di un argomento che trasformerà la vostra vita. Mais pas parce que vous allez écouter cela. Ma non perché avete ascoltato Mais questo, si vous mettez cela en pratique, ma se mettete questo in pratica, la puissance de la foi, la potenza agissante. della fede che agisce. La puissance de la foi assistante. La potenza della fede che agisce. Combien d'entre vous ont prié, Quanti di voi hanno ont pregato, demandé, hanno chiesto, ont supplié, hanno supplicato, mais sans des résultats, ma senza risultato, sans des résultats concrets? senza risultato Combien concreto? continuent à vivre Quanti continuano a vivere dans la même situation, nella stessa situazione, toujours dans la prière? sempre nella preghiera? Mais le problème, Ma il je veux problema, te dire, le problème n'est pas que Dieu ne t'entend pas. non è che Dio non ti Le sente, problème n'est pas que Dieu ne t'entend non è pas, che Dio non ti ascolta, mais que vous comprenez ma voi dovete capire le protocole il protocollo divino pour manifester ses promesses. per manifestare le sue Et promesse. c'est protocole divin que je veux que tu mets en pratique. È questo protocollo divino E che tu che voglio comprends che e lo tu metti mets cela in en pratica, così tu capisci e lo metti in pratica. Regardez le mot clé, la phrase clé que Jésus nous dit. Ascoltate la frase di Croyez Gesù. que vous l'avez reçu Credete che l'avete ricevuto et vous le verrez s'accomplir. e lo vedrete adempiersi. Peut-être tu pourrais le livre d'Habakkuk, c'est le prophète Habakkuk qui a parlé. È la stessa cosa che si è letta Mais nel ici c'est libro di Jésus qui te Habacuc. parle. Ma qui è Gesù che ti parla. La première remarque que je vais dire dans cet ordre, Dovete notare, la prima cosa che dovete notare c'est d'abord croire qu'on a reçu è prima credere di aver ricevuto et ensuite voir s'accomplir. e poi vedere adempiersi. Alors, bien aimé, Allora, la carissimi, Bible nous dit dans Hébreu 11, verset 1, la Bibbia dice in Ebrei 11, versetto 1, la foi est une ferme assurance, la fede è una une certezza, ferme assurance è una certezza des choses qu'on espère, delle cose che speriamo, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. una dimostrazione di quello che non vediamo. La foi, bien La aimé, fede, carissimo, contient une part de folie sainte. la fede
contiene una parte di fiducia, de la folie sainte. di una follia Et si certa. on t'a dit un jour que tu es fou de Jésus, Ti hanno già detto un giorno che sei mais je veux te dire que pazzo la di Gesù? foi contient une folie sainte. Ti voglio dire che la fede contiene una follia certa, Elle pousse à réagir, ti spinge a reagire, à agir a agire sur la réalité visible. sulla realtà realtà fisica, visibile. sulla realtà fisica. Et beaucoup E tanti confondent confondono la foi et désir. la fede e il desiderio. Beaucoup confondent cela. Tanti lo La confondono. foi et désir. Tanti confondono la fede e il desiderio. Qu'est-ce que le désir dit? Cos'è il desiderio? Cosa vuol dire desiderio? J'aimerais que cela arrive. Mi piacerebbe, vorrei che questo arriva. Si Dieu veut, Se Dio vuole, j'espère que spero che voilà ce que ceux qui ont le désir parlent. questo è quello che Ma tu es quelli in che hanno il Gesù. desiderio. Ma Tu tu dois sei in plus parler Gesù, comme cela. non devi più parlare così. Tu dois parler avec foi. Devi parlare con Qui fede. dit ceci? Che dice questo? C'est fait dans le spirituel. È fatto nello Est-ce que spirituale. quelqu'un peut dire après moi, mon problème est fait dans le spirituel? Qualcuno può dire Pendant dopo che di me, tu il dis problema cela- è fatto nel regno Pendant que spirituale. tu dis cela, Mentre dice questo, mais le monde des ténèbres, anche il mondo delle qui travaille tenebre aussi dans le spirituel, lavora anche nel Commence a nel trembler. regno spirituale. Dieu a dit, Dio ha detto, c'est fait. è fatto. Voilà comment parler avec la foi. È così che parliamo con la Dieu a fede. dit, Dio ha detto, c'est fait. è fatto, che è fatto. Je sais que, Io so che, io so che. Voilà comment quelqu'un parle avec la foi. è così che qualcuno parla con fede. Bien aimé, quand vous avez vraiment la foi, Carissimo, quando avete veramente la fede, votre attitude change. la vostra attitudine cambia. Je vais vous faire une récapitulature de ce mois. Vi vorrò fare E le sette semaine. il riassunto di questo mese, in questa settimana. Les trois enseignements de ce mois que nous avons eu avant d'aujourd'hui, Le tre insegnamenti di questo mese che abbiamo nous avons avuto. parlé de la nouvelle naissance. Abbiamo parlato della nuova nascita. Nous avons été enseignés par papa Siamo stati insegnati da dans la papà nouvelle naissance. della nuova nascita. Et nous avons aussi enseigné par l'ancien, Siamo anche stati insegnati dall'anziano qui nous parlait de quoi? che ci, che ci Là, che ci parlava della lorsqu'on riconciliazione. dit qu'il y a réconciliation, c'est qu'il y avait Quando si dice che c'è riconciliazione, vuol dire che c'era prima un problema. c'est qu'il y avait peut-être une séparation. C'era separazione. Alors, lorsqu'on est né de nouveau, Quando siamo nati di nuovo, c'est-à-dire qu'on va changer son attitude. cambiamo la nostra On n'est plus comme attitudine. celui d'avant. Non siamo più come prima. On n'est plus comme celui d'avant. Non siamo come Le quello problème di n'est pas que prima. Dieu ne t'entend pas. Non è che Dio non ti Mais tu ne ascolta, peux pas rester, tu vois les gens du monde évoluer. ma non puoi stare lì e vedere Ma la tu gente dici- del mondo andare avanti. Dieu, je suis avec toi, pourquoi pour moi ne viens E pas? poi tu chiedi a Dio, ma Dio, se io sono con te, perché io non vado avanti anche? Pourquoi ne pas possible demander à celui du monde son secret? Perché non vado anche a chiedere a colui del mondo il suo Je ne dis segreto? pas que tous les gens du monde sont dans un autre secret. Non vuol dire che la gente nel mondo hanno un segreto, Mais son secret peut te faire payer un prix cher. ma il suo segreto ti può fare pagare un caro prezzo. Mais avec Jésus, Ma con Gesù, te demande de croire seulement à lui. lui ti chiede soltanto di credere in Alors nous lui. sommes entrés en profondeur de la nouvelle naissance Siamo entrati in profondità nella nuova nascita, qui veut nous amener à changer d'attitude. che ci vuole portare a cambiare attitudine. Alors celui qui a la foi, Allora colui che ha fede, son attitude change instantanément. la sua attitudine cambia direttamente. Vous n'avez plus l'attitude de votre problème. Non risentete più il vostro Vous problema. n'avez plus l'attitude de votre problème. Non avete più l'attitudine del vostro problema. Si je prends un exemple, Se prendo un esempio, je dis au diacre, dico al diacone, attrape cette eau. tieni Qu'est-ce qu'il a quest'acqua. fait? Cosa fa? Attrape cette eau. Prendi quest'acqua, Il a tendu les bras. tende le mani. Et s'il ne tend pas les bras, E se non tende le mani? j'ai dit attrape cette eau. Ho detto C'est-à-dire prendi qu'il croit que l'eau quest'acqua. doit arriver. Cosa deve credere che l'acqua deve Voilà son arrivare? attitude. Questa è Il a l'attitudine. mis les mains Non au-dessus du menton. non ha più le mani Et come lorsque il dit prima. attrape cette eau, Quando dico prendi les bras sont quest'acqua, détachés et le tendus. mani si tendono. C'est cette attitude qui doit
est passée. E questa attitudine Vous che, n'allez plus che dovete avoir les avere, mêmes attitudes. non dovete più avere le stesse Vous n'allez attitudini. plus avoir les mêmes attitudes. Non dovete più avere le stesse attitudini. Un homme aujourd'hui qui est marié, Un uomo oggi che è sposato, qui se comporte comme un jeune homme célibataire, che si comporta oggi come Sai un, che non ha un uomo changé singolo, ma vuol dire che non ha cambiato attitudine. alors bien aimé, Allora, carissimo, lorsque ce qui a été promis dans ta vie, quando qualcosa è stato promesso nella tua en ce vita, début d'année, in questo inizio anno, tout le monde a déclaré, tutti hanno beaucoup ici dichiarato, ont déclaré tanti qui hanno dichiarato que ma coupe déborde, che il mio calice, que ma coupe déborde. che il mio calice si Bien aimé, riempie. est-ce que tu crois que ta coupe doit déborder? Est-ce Carissimo, que tu crois que ta coupe doit déborder? credi che il tuo calice traboccherà? Mais pendant que tu es en train de croire que ta coupe doit déborder, Mentre stai credendo che il tuo calice tu es en traboccherà, train de regarder le problème que tu vis. ma tu stai guardando il problema che stai Tu n'es pas en train de vivendo. croire. Non stai credendo. Tu n'es pas en train de Non croire stai au Seigneur. credendo. Tu n'as pas la Signore. foi. Non hai la fede. Tu ne dois plus observer ton problème. Stai lì a osservare il No, tuo no, no. problema. Tu No, n'as plus no. osservé ton Non devi problème. più osservare il tuo problema. C'est pourquoi je veux dire à quelqu'un, È per questo che voglio dire a c'est que qualcuno. le Seigneur t'a promis. Quello che il Signore ti ha promesso, Le Seigneur t'a promis peut-être à une femme il Signore ti ha promesso a una donna, qui est mariée, che è tu sposata. enfanteras. Sei sposato, Hai un avrai un femme. figlio. Qui est fiancée, Hai una donna che tu seras marié cette année. è stato promessa, Mais tous les jours, tu es en train d'embêter toujours Dieu. ma ogni giorno Ma pourquoi sta je suis pas disturbando encore il marié? Signore, ma perché non sono Pourquoi ancora mon homme n'est pas sposato? encore marié? Ma perché il mio Pourquoi mon homme ne m'épouse pas? perché il mio fidanzato non mi Bien aimé, le sposa? diacre a tendu les mains. Carissimo, il diacono ha teso la mano. Alors, le Seigneur t'a amené à tendre les mains Ti spirituelles voglio chiedere di tendere le mani avant spirituali de voir ce qui a été promis. per vedere, prima di Avant de vedere voir la- quello che è stato Avant promesso, de voir la arriva- manifestation physique. prima di vedere la manifestazione fisica. Romains 4, verset 17. Romani 4, versetto 17. Romani 4, versetto 17. Je lis la parole du Seigneur. Leggo la parola del Signore. Selon qui est écrit, Come è scritto? je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Ti ho stabilito padre di un gran numero di nazioni. Il est notre père devant celui auquel il a cru. È il nostro padre davanti a colui che ha creduto. Dieu qui donne la vie aux morts Dio che dà la vita ai morti et qui appelle les choses qui ne sont point comme elles, comme si elles étaient. e che chiama le cose che non si sono ancora realizzate. Bien aimé, Carissimo, je n'aime pas souvent regarder le temps selon le calendrier grégorien. a me non piace guardare il tempo secondo il Je calendario regarde que le romano. Seigneur demeure toujours béni en regardant le temps Kairos ou en comptant le temps comme les Hébreux ou les Grecs. Io chiedo sempre al Signore io guardo sempre il tempo Kairos. Si je pose la question peut-être à quelqu'un ici, Se chiedo a qualcuno qui, chez les Juifs, dagli ebrei, lorsqu'on dit la première heure, quando diciamo la prima ora, c'est quelle heure selon notre temps? che ora è secondo il nostro tempo? La première heure, on a déjà, papa nous a enseigné ça ici. La première heure, c'est quelle heure selon le temps chez les Juifs? La première heure, c'est 6 heures. Là, nous sommes à 6 heures. La prima ora vuol dire dai giudei è le 6 di mattina. Alors, bien aimé, Abraham a cru à Dieu. Allora, carissimi, Abramo ha creduto in Dio, Abraham a cru que Dieu, qu'il appelle les choses Dio che chiama le cose qui ne sont point comme si elles étaient. che non sono ancora realizzate. À 99 ans, In 99 ans, 99 anni, sans enfant. senza figli. 99 ans sans enfant. 99 anni senza figli. Il a cru déjà Ha creduto prima qu'il est père. che era padre. Il a cru déjà qu'il est père. Ha creduto già che era padre. La foi ne dit pas, bien aimé, La fede non dice, je carissimo, vais voir pourquoi. devo vedere per credere, Mais je vois, ma je vedo, crois, credo, donc je verrai. quindi
Verrò. Je verrai. Vedrò. Ça, c'est la première étape. Questa è la prima Croire. tappa, credere. Et la deuxième étape, La seconda tappa c'est de parler. è di parlare. De parler. È di parlare. La Bible dit dans Proverbe 18, La Bibbia dice in Proverbio 18, la mort et la vie la vita e la morte au pouvoir de la langue. sono al potere della lingua. Quiconque l'aime, Chiunque lo ama, en mangeant les fruits, mangiando dei frutti, la mort et la vie au pouvoir de la langue. la morte e la vita sono al potere della lingua. Bien-aimés, vos paroles Carissimi, le vostre ont parole un pouvoir créateur. hanno un potere creatore. Dieu lui-même parle. Dio ci parla. Il a parlé. Dio parla, ha Pour parlato. créer l'univers, Dieu a parlé. Per creare l'universo Dio ha C'est parlato. pourquoi il faut parler. È per questo che bisogna parlare. Et quand vous avez reçu la promesse, E quando avete ricevuto la lorsque vous promessa, avez reçu la promesse, quando avete ricevuto la promessa, cessez de parler de vos problèmes. smettete di parlare dei vostri Cessez de problemi. parler de vos problèmes. Smettete di parlare dei vostri problemi. Qui ici a reçu une promesse? Chi tra di noi ha ricevuto una Lève promessa? juste la main. Qui ici a reçu une promesse? Alzate la mano. Chi ha ricevuto una Alors je vais promessa? te dire ce Alza la matin, mano. cesse de Allora parler ti de ta dico questo. promesse. Smetti di parlare del tuo problema. Commencez à déclarer la solution. Inizia a dichiarare la soluzione. Commencez à déclarer la solution. Inizia a dichiarare la soluzione. Bien-aimé, Carissimo. et lorsque tu as déclaré la solution, E quando hai dichiarato la soluzione, annonce ce que Dieu a dit. annuncia quello che Dio ha detto, Pas ce que vous voyez. non quello No. che vedete. No. Moïse a déclaré Mose ha dichiarato aux Israélites, agli israeliti: vous ne reverrez plus jamais les Égyptiens. non vedrete mai più gli egiziani, Alors qu'il était encore visible. mentre erano ancora in Egitto. Regardez la puissance de la déclaration. Vedete la potenza della dichiarazione. Et il a parlé E ha parlato, la fin avant qu'elle arrive. ha detto la fine prima che arrivasse. C'est ça le pouvoir de la parole. Questo è il potere Le della pouvoir parola. lorsqu'on parle. Questo è il potere di quando À parliamo. l'étape 3 maintenant, La tappa 3, la terza tappa elle agit. è agire. L'apôtre Jacques, qu'est-ce que l'apôtre Jacques Cosa ha dit? detto l'apostolo Giacomo? Dans Jacques 2, In Giacomo 2, comme le corps sans âme est mort. come il corpo senza anima è morto. Jacques 2, verset 26. Pour ceux qui Ja- sont encore notés. Giacomo 2, versetto 26. Comme le corps sans âme est mort. Come il corpo senza anima è morto, De la même foi, sans les œuvres est mort. così che la fede senza opere è morta. Alors bien aimé, la foi se manifeste Carissimi, la fede si manifesta par des actions de croyance. con le azioni di fede. Si vous croyez vraiment Se credete veramente avoir reçu, di aver ricevuto, votre attitude doit changer. la vostra attitudine deve cambiare. Vos paroles vont Le vostre changer. parole devono cambiare. Vos actions vont Le vostre changer. azioni devono cambiare. Même dans vos planifications, il Anche y aura nelle un vostre changement. pianificazioni devono cambiare. Vous ne vivez plus selon votre situation. Non vivete più secondo la vostra Pourquoi tu coules les situazione. larmes tous les jours? Perché piangi ogni Tu n'es pas giorno. appelé à couler les larmes, Non sei chiamato a mais piangere, tu es appelé à sourire. sei chiamato a Tu es appelé sorridere, à rire. sei chiamato a Tu es appelé ridere, à être en joie. sei chiamato a essere in gioia. Chaque jour, tu coules les larmes. Perché ogni giorno piangi? L'action de grâce. L'azione di grazia. L'action de grâce. L'azione di grazia. C'est ça la clé de la réception. Questa è la chiave della ricezione, per ricevere. L'action de grâce. L'azione di grazia. Tu as lu aujourd'hui 1 Thessaloniciens 5. Oggi hai letto J'ai écouté 1 Thessaloniciens 5 ou cette semaine. 1 Tessalonici. Parce que, bien aimé, Carissimo, cette semaine, questa settimana, quand je regarde les deux groupes des hommes et des femmes, quando vedo i due gruppi di uomini e donne, les hommes, par exemple, ont touché deux thèmes. gli uomini hanno toccato due temi. Premier Due thème, temi. la vision de l'homme. Il primo tema era la visione dell'uomo
C'était ça la vision de l'homme. Questo era il tema, la Et lorsqu'il y visione a vision, dell'uomo. ça veut dire qu'il y a une foi, on connaît déjà là où on doit arriver. Questo vuol dire quando c'è visione si sa già dove dobbiamo arrivare. Et le deuxième thème, c'était l'homme spirituel. Il secondo tema era l'uomo spirituale. C'était l'homme spirituel. Era l'uomo spirituale. L'homme qui couvre sa famille. L'uomo che copre la sua, Ok. protegge la sua famiglia. Et l'homme spirituel, quand on dit qu'un homme spirituel, c'est qu'il a changé d'attitude. Un uomo spirituale è un uomo che ha cambiato devenu une autre attitudine. personne. È diventato un'altra persona. Et chez les femmes, elles ont parlé toute la semaine de la persévérance. E le donne questa settimana hanno E parlato quando soltanto j'écoutais della cette perseveranza. perseveranza, E quando ascoltavo questa... Elles ont touché. Oh, que le Dieu bénisse tous ces trois mamans. Oh Dio, oh che Dio Elles ont benedica touché queste... tous les compartiments de la Bible. Quand je lisais, Quando j'écoutais. leggevo, quando ascoltavo, c'est comme si le Seigneur me parlait. è come se il Signore mi parlasse. La persévérance. La perseveranza. Et lorsque quelqu'un persévère, ça veut dire que cette personne a la foi. E quando uno persevera vuol dire che ha la fede. 1 Corinthiens 5, verset 18 dit, 1 Tessalonica 5. l'apôtre Paul pouvait dire, rendez grâce en toutes choses. Rendete grazie in ogni cosa, Car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. perché in questo modo la volontà di Dio in Gesù Pendant Cristo, vos moments de turbulence, durante i vostri momenti pendant vos moments d'épreuve, di prove, bien-aimé, rends grâce au Seigneur. rendete grazie. Parce que le diable veut te voir tomber. Perché il diavolo ti vuole vedere cadere. Pendant que tu attends la prophétie Mentre arriver, aspetti la profezia arrivare, le diable veut te faire il douter. diavolo ti vuole far cadere. Mais je vais te demander, au lieu de douter, rends grâce au Seigneur. Ti voglio chiedere invece di dubitare, rendi Celui qui croit vraiment avoir colui reçu, colui che crede veramente di aver ricevuto il dit merci. grazie. Parce que l'action de grâce Perché l'azione di grazia n'est pas seulement une politesse spirituelle, è soltanto una cortesia c'est un spirituale, acte de foi puissante. è un atto di fede potente. Quand vous remerciez Quando ringraziate pour ce que vous n'avez pas encore vu, per quello che non avete ancora visto, vous déclarez votre conviction voi dichiarate la vostra convinzione que c'est déjà fait che è già fatto dans le monde spirituel. nel regno spirituale. Cessez de redemander. Smettete di sempre chiedere. Une fois que vous avez demandé, bien aimé, Una volta che avete chiesto, et carissimo, reçu par la foi, e ricevuto Cessate di tramite la ridemandare. fede, smettete di chiedere. parce que redemander chaque fois, c'est insulter la Perché fidélité de Dieu. chiedere Dio ogni volta a Dio è insultare la fedeltà di Dio. Lui, donc, il a annulé votre réception de spirituel. Così annullate la vostra ricezione spirituale. Continuez à remercier Dieu Continuate sempre a jusqu'à ringraziare la Dio, manifestation physique. fino alla manifestazione fisica. Vous pouvez dire dans Philippiens 4, verset 6. L'Apostolo Paolo poteva dire nella lettera ai Filippesi 6, Quelqu'un me lit ça. Je veux que quelqu'un me lit ça. Filippesi 6, 4, verset 6. 4, versetto 6. Pour que vous Filippesi compreniez le pourquoi 4, versetto 6. Ce l'ho in italiano però. si. Vai. Non siate in ansia per cosa alcuna, ma in ogni cosa siano le vostre richieste rese note a Dio in preghiera e suppliche, con ringraziamenti. Ne vous inquiétez de rien. Non siate in ansia per niente, Mais c'est toi qui es inquiet chaque fois. ma perché tu che sei Tu sempre es in inquiet ansia. chaque fois. Sei sempre in ansia. Mais il dit en toutes choses, Ma dice l'Apostolo Paolo dice in ogni cosa faites connaître vos besoins à Dieu. fate sapere i vostri bisogni a Dio Pas de prières, con le des preghiere, supplications, con le avec suppliche, des actions de grâce. con azioni di grazia. Bien-aimés, changez d'attitude. Carissimi, cambiate attitudine. Changez d'attitude. Cambiate attitudine. C'est une transformation puissante. È una trasformazione potente. Le roi Salomon pouvait dire, car il est comme les pensées de son âme. Il re Salomone poteva dire l'uomo è come i pensieri della sua anima. Bien-aimés, pour changer votre présence, Carissimo, per cambiare la vostra presenza, adoptez l'attitude de votre futur. adottate l'attitudine del vostro futuro.
Adoptez l'attitude de votre futur. Adottate l'attitudine del vostro futuro. Alors, bien-aimé, je vais te demander cela. Allora, carissimo, ti voglio chiedere questo. Soyez joyeux. Siate gioiosi. Ayez l'attitude de quelqu'un béni. Abbiate l'attitudine di qualcuno benedetto. Remerciez Dieu pour votre santé. Ringraziate Dio per la vostra salute. Remerciez Dieu pour votre santé. Ringraziate Dio per la vostra salute. C'est très important. È molto importante. Je vais vous faire 2 témoignages. Vi faccio due testimonianze. Un témoignage pour une femme que j'ai écoutée. Una testimonianza per una donna che amo tanto. Une femme qui était mariée. Una donna che era sposata. Elle avait reçu hier la prophétie Aveva già ricevuto la profezia qui était sortie par les hommes de Dieu. che è uscito dagli uomini di Dio 2 à 3 fois 2 a 3 volte qu'elle enfantera. che darà un figlio. À la première année de son mariage. Al primo anno del suo matrimonio. Première année, elle n'a même pas de elle n'a rien reçu. Al primo anno non ha ricevuto niente. Deuxième année, rien. Secondo anno niente. Troisième année, Terzo anno elle fait 3 fausses couches. fa 3 aborti. Quatrième année, Quarto anno qu'est-ce que la femme fait? cosa non ha fatto? On lui avait dit qu'elle enfantera un garçon. Gli avevamo detto che doveva partorire On lui dit un cela par ragazzo, 3 un fois qu'elle bambino. enfantera un garçon. Gli avevamo detto 3 volte che partorirà un figlio. Mais qu'est-ce qu'elle fait? E il quarto cosa ha fatto? Elle se met à vouloir acheter. Si mette a andare a Elle acquistare. n'a même pas encore de retard. Lei non aveva neanche un ritardo, Elle n'a pas acheté les choses d'un enfant garçon. ma è andata a comprare le cose Elle di un fait déjà la figlio, valise. di un bambino. Ha iniziato a fare la valigia. La quatrième année, elle fait la valise. Quarto anno ha fatto la valigia, ha comprato le cose per Voilà un ce qu'on bambino. appelle la croyance. Elle a cru. Questo è alla quello che profezia. chiamiamo la credenza. Ha creduto alla profezia. Lorsqu'on prépare l'arrivée des enfants, Quando noi prepariamo la couleur des garçons, c'est pas plus la couleur bleu-verte. il colore dei ragazzi, dei bambini, Le filles, on achète plus la è couleur verde e rose. rosso e blu. Le donne, le ragazze Elle a acheté. è rosso. Lei si è comprato le cose verde e Lorsqu'elle blu. commence à acheter les choses, E quando ha iniziato a comprare le cose, elle commence à choisir même l'hôpital là où elle ira. ha iniziato anche a scegliere Jusqu'à aller reconnaître les l'ospedale. gynécologues qui sont dans cet hôpital. È andato anche a parlare con i ginecologi Non, elle di part questo pour voir les ospedale. gynécologues qui sont là-bas. È andato a vedere i Lui a ginecologi demandé au che Seigneur erano que je lì. veux que tu choisisses à celui qui va me suivre. Per chiedere al Signore, puoi già scegliere Eh colui bien, che elle mi dit à la seguirà. sortie de cet hôpital. All'uscita di questo Le ospedale, lendemain, lorsqu'elle part faire un test de il grossesse, giorno dopo, quando è andata a fare il test elle est aux toilettes. Elle se met à parto, crier de joie. era in bagno, ha iniziato a Elle se met à pregare di crier de gioia. joie. Era in bagno, ha iniziato a Elle pregare di continue à gioia. remercier Dieu. Ha continuato a ringraziare il Elle Signore. croit que c'est un garçon. E credeva che era un Parce qu'il y a les- bambino. parce qu'il y a les hommes qui vous donnent jusqu'à dans le sexe. Perché ci sono degli uomini di Dio che ti Ma lo Signore danno, donne- ti fanno donne la il suo profezia, sesso. ti danno anche il nome, il sesso del bambino. Elle commence à être en joie. Ha iniziato a essere in gioia. Elle n'a pas prié, Seigneur, je ne veux plus les fausses couches. Non ha pregato per Mais chiedere al elle Signore non croyait voglio déjà più qu'elle degli doit, elle aborti. croyait qu'elle a couché. Ma lei credeva di aver partorito, che Elle doveva a fini par partorire. enfanter ces garçons. E poi ha finito per partorire questo bambino. Et le deuxième témoignage que je vais te donner, c'est de moi-même. La seconda testimonianza che ti voglio dare è di me proprio. Bien aimé, je suis arrivé à Parole de Vie en juin 2017. Carissimo, sono arrivato alla Chiesa Parole di Vita in giugno 2017. Juin 2017. Giugno 2017. Nous étions encore à Baka. Eravamo ancora nella zona quartiere Baca, via Baca. Et j'étais loin de Bologne. Ero molto lontano da Je prenais Bologna. le train aller-retour. Prendevo il Sì. treno 9 euros, ritorno, 9,50 quasi Vai 9,50 per dire euro, 9 euro. 9,50 c'était 4,75 Sì, 9 euro. Mais Andata au e retour, ritorno. l'église me payait le retour 5 euros. E al ritorno la chiesa mi pagava il biglietto. Je ne travaillais pas.
non lavoravo. De 2017 à 2020, Da je ne prenais pas un travail 2017 a stable. 2020 non avevo un lavoro stabile. J'ai trouvé un travail, j'ai fait 2 semaines, on ne me renouvelle plus le contrat. Trovavo un lavoro, facevo 2 settimane, non mi rinnovavano J'ai il fait même un lavoro. travail, quand on m'a recommandé. C'era Già anche dei arrivi. lavori in cui ero raccomandato, J'ai fait un mois, le arrivavo, Covid-19 facevo arrive. un mese, poi dopo un tempo è arrivato anche il On dit Covid les nouveaux là, on va vous laisser. e poi hanno detto che i nuovi vi lasceremo a casa. J'ai pas fait la formation mais en pâtisserie, je couvre le travail, je travaille bien. Sono andato anche a fare la formazione per cuoco, Pâtisserie. Et pizzeria. pasticceria, sì, Là-bas, je pizzaiolo. commence. E lì inizio, J'ai fait le tirantino. faccio il ciorcino, Le patron me dit que non, tu es très fort, il veut te retenir pour le il travail. datore di lavoro mi dice sei bravo, ti devo tenere per lavoro. Jusqu'à là, après, on me renvoie. Poi dopo un po' mi mandano a casa Il ne fait que pleurer, tu es devant le Seigneur. e poi stavo sempre piangendo Là, davanti nous al sommes en Signore. 2020. Lì eravamo nel 2020. Bien aimé, Carissimo, parfois, ogni Je- tanto, même pour contribuer à la caisse sociale, anche per contribuire qui Je me alla sentais Chiesa, frustré mi sentivo frustrato parce que je n'avais pas. perché non avevo i soldi. Mais le Seigneur fait toujours grâce. Ma il Signore Mes enfants faceva n'en manquaient de sempre rien. grazia. I miei figli non mancavano di niente. Avec 75 euros que j'avais comme Pokémon. Con 75 euro che avevo ogni mese, Au soir du 31 décembre, la nuit de la capsule du 31 au 21, nella 2021, sera del 31 dicembre, maman m'appelle pour me dire merci euros pour mon retour. la Io- mamma mi chiama per darmi 5 dico, euro "Mamma, per je il mio travaille déjà, je n'ai biglietto plus besoin di di 6 euro." ritorno. Lei mi ha chiamato e io ho detto mamma io non voglio più soldi, ho già i soldi, Et lavoro je ne già travaillais pas. e io non lavoravo Et je travaille, je n'ai plus besoin de 5 euros. e le ho detto io non ho più bisogno dei soldi. Là, le dei Pokémon soldi, y arrive. 5 euro. E quando mi arrivava Je i retire soldi del 40 euros, je mese mets de côté. e poi ho iniziato a mettere, mi organizzavo, mettevo una parte dei soldi Ah, da janvier, parte Et ça, c'est pour Gennaio. aller au culte. e poi ho iniziato a mettere i soldi da parte per il trasporto, Lorsque per il y a andare encore la al famille, coro. dit débrouillez-vous là-bas. E una parte mandavo alla mia famiglia. En ce même mois de janvier, In questo stesso mese di gennaio on m'appelle pour un travail. mi hanno chiamato per un On lavoro. fait tous les papiers. Hanno fatto tutte le carte. Avant ce mois-là, avant qu'on m'appelle, Prima di chiamarmi nous étions à la prière, l'intercession matinale. eravamo alla preghiera di intercessione mattinale. Pendant que je donne mon sujet pour la prière, Mentre davo il mio argomento di preghiera, papa me dit que non, tu n'as plus besoin de sujet. Le Seigneur me dit que tu vas couvrir le travail et il faut être statique dans ce travail-là. il pastore mi dice tu non Mi hai vede più che bisogno è di pieno. argomento Là di où je vais preghiera, arriver. tu hai già ricevuto quello che stai chiedendo. Je couvre le travail, le papa m'a appelé. Arrivo a casa, Et après, on m'appelle, on me dit que non, on ne peut plus te faire le contrat. Non, il faut laisser, ne viens plus pour le truc médical. mi chiamano e poi dopo un po' mi dicono che non devo più venire, Dici, non "Mais fare ça, più c'est la quoi visita medica. Bien Poi aimé, ho si detto en ce mois grazie de Signore. janvier, Allo stesso mese di gennaio si quelqu'un connaît Casola Varsegno ici, ascoltavo se qualcuno conosce Casola Vassoio. je suis déjà arrivé, c'est un peu la même distance comme arrivé Bologne pour arriver là où eux habitent. È un po' la stessa distanza. Parce que pour sortir le matin, si tu loupes le train de 6h40, tu ne peux pas arriver au culte. E lì c'è solo un treno, se lo perdi non puoi più venire Le al train va te culto la laisser à Castel mattina. Bolognaise et tu vas prendre encore le train pour Bologne. Et- Le bus te laisse à Castel Bolognaise, tu prends le train pour Bologne. C'era solo un mezzo per arrivare qui, non Et c'erano j'arrivais toujours à tanti l'église à mezzi. 8h. 8h15. Io dovevo arrivare qui la mattina alle 8:15 col primo Parfois, treno. j'ai utilisé la grâce pour nettoyer la salle avec la sœur Marie-Paul qui n'est plus Arrivavo ici. presto al culto e poi la mattina litigavo con la sorella per poter pulire la chiesa. J'ai trouvé un travail à Interporto. E poi ho trovato un lavoro a En Interporto. début février, Inizio febbraio je devais aller à la commission. dovevo andare alla commissione, alla questura. Le 8 février 2021. 8 febbraio 2021.
En fin janvier, on m'appelle pour un travail. A fine gennaio mi chiamano per un lavoro, Mais il faut le colloquio. vado a fare il colloquio. Le lendemain, on me dit que tu commences lundi. Il giorno dopo mi dicono tu inizi lunedì. Le 8 février, là, c'est un jeudi. L'8 febbraio è un giovedì. Le lundi, je commence au travail. Il lunedì c'è il lavoro Et le jeudi, je vais aller à la commission. e il pour giovedì mes devo documents. andare in questura per la commissione. Le mardi, comme il commençait le lundi, le mardi, même voir le chef, dit que lundi, c'est pas là, je vais aller à la E come commission. avevo iniziato il lunedì e il martedì sono andato a dire al capo io non sarò qui J'avais giovedì. rendez-vous avec mon avocat le mercredi soir. Avevo appuntamento con il mio avvocato la sera. Je lui ai dit que je ne peux pas être au rendez-vous. Gli ho Il a detto donné. io non posso venire J'ai all'appuntamento le travail, j'ai la commission à perché Bologne. c'ho il lavoro e c'è la commissione in Il dit, questura Seigneur, je sais giovedì. que tu es l'avocat par E excellence. poi io ho detto Signore io so che tu sei l'avvocato per eccellenza. Après, il se fâche. E il mio avvocato si è arrabbiato. Non, le travail se fâche. Ah, il Par datore di contre, lavoro si quand è tu viens de commencer, tu veux la arrabbiato. permission. Ma tu hai appena iniziato il lavoro Il dit, già présente vuoi les il documents, je vais au permesso? tribunal. E gli ho detto devo andare al tribunale. Le mercredi me dit non, tu peux aller. Il mercoledì mi dice vabbè, il datore di lavoro mi dice vabbè puoi andare. Après, l'avocat m'appelle le mercredi soir. Comme la commission, c'est à 10h, il faut qu'on se voit à 8h. E poi l'avvocato mi chiama la sera stessa e mi dice visto che l'appuntamento al tribunale è alle 10 ci vediamo presto la À mattina 8h, prima. nous sommes là Alle 8 eravamo lì, et on s'entretient. abbiamo parlato. Après, on devait passer à 10h, mais nous sommes passés à midi. Dovevamo passare alle 10 e poi siamo passati a mezzogiorno. Le juge sort un moment qu'il veut prendre le café. Il giudice esce un momento dalla sala per prendere un caffè Et lorsqu'on arrive, e quando siamo arrivati j'ai fait juste 25 minutes devant elle. ho fatto giusto 5 minuti Je davanti suis a sorti lei. là et je suis allé au travail, continuer pour Sono l'après-midi. uscito quando sono andato al lavoro. Bien aimé, je vais dire à quelqu'un ce quoi. Carissimo, voglio dire a qualcuno oggi, Après 3 semaines, mon résultat sort. dopo 3 settimane il mio risultato è uscito. Je vais remercier une soeur ici. Voglio ringraziare una sorella qui Que pendant ce moment-là, que j'attendais pour mes documents. durante questo momento in cui stavo aspettando C'est i comme miei si le Seigneur qui a documenti. permis qu'elle vienne ici aujourd'hui. È come se il Signore avesse Mais chaque permesso fois, elle che m'appelait, il qu'elle veut Signore prier avec moi. La che sœur Jeanne, est-ce venisse que tu qua. peux te lever? Questa sorella mi ha sostenuto nella preghiera. Cette soeur que vous voyez, Questa sorella che vedete, chaque soir, elle m'appelait. ogni sera mi chiamava, Frère, est-ce qu'on peut prier ensemble? fratello, possiamo pregare Je vais insieme. prier pour tes documents. Voglio pregare per i Je tuoi veux que la grâce documenti. que j'ai eue des 5 ans, tu aies Vorrei aussi che la ces grazia 5 ans. dei 5 anni che ho avuto, che tu l'avrai anche. Je n'ai pas regardé sa personne, Non ho guardato la sua mais j'ai regardé persona, l'Esprit Saint qui est derrière. ma ho guardato lo Spirito Santo che era dietro di lei. Et j'ai prié avec elle. Pregavo con lei Et j'ai eu mes documents. e poi ho avuto Les i miei mêmes documents documenti. que la grâce qu'elle a demandé, les mêmes documents, j'ai eu ces mêmes documents. La stessa grazia che ha avuto per i documenti l'ho avuto anch'io. Je sais que l'église a aussi prié. E so che anche la Chiesa ha pregato. Aussi papa qui me tenait toujours. Donc pour dire bien aimé, vis la foi. E questo è per dire, carissimo, devi vivere la Parce que fede. tu vis ta situation que tu as. Perché se tu vivi la situazione che hai, Maman m'a donné 6 euros, j'ai dit que non, je travaille déjà alors que je ne travaillais pas. mamma mi ha dato 5 euro, le ho detto io non voglio più soldi, lavoro Je già. travaille que j'ai trouvé. E questo lavoro che ho Bien trovato, aimé, quand le Seigneur vous parle, carissimi, quando il Puoi Signore écouter. vi parla dovete ascoltare. je travaille là-bas. Lavoravo lì, Même moment, parce que je suivais des personnes, è un momento perché seguivo altre j'ai laissé ce persone, travail ho lasciato questo lavoro pour aller ailleurs. per andare altrove. J'arrive ailleurs, parce qu'on m'a confirmé que non, tu vois, le contrat est déterminé subito. E poi ho lasciato questo lavoro, sono andato a un altro lavoro perché mi avevano detto che avrò il j'arrive là-bas, il contratto fait 5 indeterminato. Non avevo neanche fatto 5 On ne mesi. renouvelait pas mon document. Non rinnovavano il mio Il m'avait documento. ailleurs, mais là-bas, il faisait bâtiment. Sono andato a un altro posto per fare il Je carpentiere. travaille pendant 1 an, Lavoravo 6 mois. durante un anno e 6 mesi. Après, on fait 2 mois sans salaire. E poi facciamo 2 mesi senza E- stipendio. Quelqu'un qui paye une maison, il fait 2 mois sans salaire. Qualcuno che paga la casa fa 2 mesi senza stipendio. Mais j'étais toujours debout. Ma era sempre in piedi. Ed è Ero tu sempre in debout. piedi. Ma ero sempre in piedi. Mais je ne demandais pas. Ma non chiedevo niente. 2 mois sans salaire. 2 mesi senza Avec toutes les stipendio. factures que tu as. Con tutte le fatture che avevo. J'ai juste écrit
l'ancien travail, juste écrit à cette femme. Ho soltanto scritto a quella donna del Je suis vecchio libre, est-ce qu'elle peut venir lavoro, travailler? sono libero, posso venire a Après d'avoir lavorare. intercédé. Dopo aver intercettato, Au lieu de répondre en équivalent, elle m'appelle plus tôt. invece di rispondere con un messaggio, lei mi ha chiamato. Elle dit, tu peux arriver à Cesena ce soir ou demain? Il dit, j'arrive ce soir. Lei mi ha detto, puoi venire a Cesena stasera o domani? Io gli ho detto, vengo stasera. Je viens, elle dit que tu as toujours les mêmes documents. Elle dit que oui. Elle dit, Les- ok, comme on a tes documents, demain tu viens faire le concours. Lei mi ha detto, hai sempre gli stessi documenti? Le ho detto di sì. Mi ha detto, domani vieni a Et lavorare. je suis toujours là-bas. E fino a Donc c'est pour anche dire, a c'est là-bas oggi que le sono Seigneur m'avait sempre placé. lì. E questo vuol Bien dire aimé, che lorsque era tu as lì che il Signore mi prié aveva pour le Seigneur pour un travail, Quando hai pregato al Signore per un et lorsque lavoro ce travail-là, e quando il Signore ti dà questo lavoro, tiens ce travail-là vraiment. tieni duro questo Les lavoro. gens pourront te dire, La gente ti potrà non, dire, viens ici, on fait plus mieux. vieni qua, Ma là, là où le è Signore ti ha meglio. placé, place-toi Ma là. quando il Signore ti ha messo, rimani dove il Signore ti ha messo. Là où tu as placé, place-toi là. Dove il Signore ti ha messo, rimani lì. Alors, bien aimé, Carissimo, regardez ce témoignage. ascoltate questa testimonianza. C'est pourquoi je vais t'amener È per questo che ti voglio portare à quoi, a credere, a credere, à a quoi, credere et à a credere, manifester e a cette manifestare foi. una certa fede. Beaucoup disent, je crois en Jésus. Tanti qui dicono Et credo la in foi que Gesù, ça doit arriver. ho la fede che Mais ils ne arriverà, mettent pas cette foi-là en pratique. ma non mettono questa fede in pratica. Manifestez déjà cela. Manifestate già quello. Ce que le Seigneur t'a déclaré, Quello commence che il déjà Signore ti ha dichiarato, à manifester cela. inizia già a manifestare. Commence déjà à manifester cela. Inizia già a manifestare. Si tu es un appelé parmi les 5 ministères, Se sei stato chiamato per i et 5 que le Seigneur t'a dit ministeri tu es un appelé parmi les 5 e che il ministères, Signore ti ha detto che sei stato chiamato nei comporte 5 déjà que tu es un ministeri, évangéliste. se sei un evangelista, Pas déjà évangéliste. inizia già ad andare a evangelizzare. Si tu es un pasteur, Se sei un elle pastore, a l'attitude d'un pasteur. abbi già l'attitudine di un Tu sei un pastore. profeta. Se sei un Elle a profeta, l'attitude d'un prophète. abbi già l'attitudine di un profeta. N'attends pas, bien Non aimé. aspettare, carissimo. N'attends pas. Non aspettare. Un frère disait hier, Un fratello diceva ieri, j'avais les attitudes auparavant, prima avevo delle je attitudini, portais les pantalons déchirés. mettevo dei pantaloni strappati, Mais aujourd'hui, j'ai compris une chose. ma oggi ho capito una cosa. Mais aujourd'hui, je m'habille confortablement. Oggi mi vesto confortevolmente. Parce qu'il prend il y a les attitudes de quelqu'un, d'un responsable. Perché prende già l'attitudine di qualcuno responsabile. Tu vas voir un responsable son pantalon ici. Non puoi vedere una persona responsabile con Vediamo pantalone abbassato. Il va te dire qu'il est jeune. E poi lui magari ti dirà che sono giovane. Moi-même, je suis jeune. Anch'io sono giovane. La jeunesse finit à quel âge? À La, 70 ans, ça, non? la gioventù fino a che ora è? Non, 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 attends. Hein? Mais bien aimé, elle est un responsable. Carissimi, devi già avere l'attitudine di una persona responsabile. Femme, tu veux te marier. Quando ti devi Tu pries sposare, au Seigneur que tu veux te marier. preghi al Signore che ti vuoi Parce que toi, dans ton sposare. foyer de fiançailles, Ma sei tu che nella tua, Ti appusci con nel tuo perroquet. fidanzamento hai già la bocca, parli sempre. change d'attitude. Cambia attitudine, Change d'attitude. cambia attitudine. Puis tu vois ton grand ventre pousser. Se vedi la tua pancia Comme pour andare Flora et avanti, Vanessa. come Flora e Vanessa, o Vanessa, Commence à te comporter comme une femme enceinte. inizia già a comportarti come una donna incinta. Commence à te comporter comme une femme enceinte. Inizia a comportarti come una donna incinta. Ne reste plus à pleurer. Non stare più a piangere, Bien-aimé, carissimo. pendant que tu Mentre te comportes ainsi, quando ti comporti tu as, così, tu as cette attitude de foi là. hai questa attitudine di fede, Mais le monde des ténèbres cherche à te tendre encore des anche il pièges. mondo delle tenebre Regardez. inizia a farti dei... Tu es marié, tu attends un enfant. Se sei, Tu as 28 ans. Tu as 25 ans. Tu hai es marié. 25 anni, sei sposato, aspetti un figlio. Mais à un moment, tu vois que ton enseignement a un trouble. E poi vedi che stai sanguinando, che hai il tuo ciclo, hai un disturbo del Le mois, si ciclo. ça ne vient pas, Questo mese non viene tu commences à trembler. e inizia a tremare, Tu commences à avoir peur. inizia a avere paura, Que c'est la ménopause. che forse è la C'est que la menopausa. science dit. È quello che la scienza dice, C'est ça. è
Et la così. ménopause, c'est à partir de 40 ans chez les femmes, c'est Che ça? a partire di 40, Mais tu te rends compte 40 que tu n'as pas encore même 45. 40 ans, mais tu ne Ma saignes pas. tu non hai neanche 30 anni, ma non sanguini. Allora tu scegli l'enfant. Non hai, Ça, c'est les manifestations du diable. queste sono le manifestazioni t'amener a douter. del diavolo per portarti a dubitare. Tu devais l'acheter peut-être que la serviette de l'enfant au marché que tu n'attends là. Dovevi andare già a prendere le cose per il Le diable vient bambino. combattre spirituellement, il coupe ses saignements. E il diavolo viene a rompere il tuo ciclo. Tu commences à douter. Inizi a Tu dubitare. ne crois plus. Non credi Tu più. n'as plus cette foi puissante. Non hai più questa fede potente. Et c'est comme ça ta gloire part. È così che la tua gloria Comme se ça ne la va. prophétie commence E à così s'allonger. la tua profezia Je se vais ne dire à va. quelqu'un ce matin, Voglio dire a qualcuno quel que soit stamattina, le niveau de ce que tu attends, qualunque sia il livello di quello che Lève-toi senti, e crois. alzati e credi. manifeste déjà cela. Manifesta già. Manifeste déjà cela. Manifesta già Manifesta quello. già cela. Manifesta già quello. Manifeste cela, c'est là. Manifesta già quello. Parce que le Seigneur, les apôtres Paul pouvait encore dire, Perché l'Apostolo Paolo poteva dire, si quelqu'un est en Christ, se qualcuno è in Cristo, il est une nouvelle è créature. una nuova creatura. Les choses anciennes sont, Le cose anziane sono passate. voici toutes choses deviennent. Ecco, ogni cosa è diventata una cosa nuova. Les anciens pensées. I pensieri vecchi Pour recevoir vos nouveaux manteaux bien-aimés. per ricevere il vostro nuovo La nouvelle vie. la vostra nuova La nouvelle vita, situation. la nuova situazione. Vous devez symboliquement, bien-aimés, Voi dovete assolutamente, vous défaire de l'ancien manteau. Vous défaire de l'ancien voi vie. dovete togliere il vecchio mantello, L'ancienne attitude. l'attitudine Les anciennes vecchia, paroles. le anziane parole, Les anciens comportements. i comportamenti vecchi. Bien-aimé, peut-être que quand tu vas changer ton comportement, Carissimo, forse quando cambierà là, il ceux tuo qui sont autour de toi vont te comportamento, dire tu deviens arrogant. la gente vicino a te No, ti tu n'es ti pas dirà sei arrogante. arrogante. Beaucoup vont te dire No, que tu non as sei changé, que lui ne arrogante. cherche plus. No, tu hai già un'altra, non sei più quella Je persona. ne te cherche plus parce que nous n'avons plus les mêmes visions. No, non ti cerco più perché non Je abbiamo ne te più le cherche plus stesse parce que ta visioni. vision qui m'amène dans ma là. Non vado più con te perché la Mais visione je veux que la che mi- vision qui va t'amener, c'est en Jésus. è perché la Alors, mia c'est visione è pourquoi si verso tu veux il que je Signore. cherche Per questo cette che vision-là, ce n'est pas de l'arrogance. non è arroganza quando cambi visione, modo di fare. Organisez vos vies Organizzate le vostre vite. autour de vos problèmes, bien-aimés. All'intorno dei Organisez vostri vos vies autour de problemi, vos problèmes. all'intorno dei vostri problemi. Organisez vos vies autour de vos problèmes. Organizzate la vostra vita all'intorno dei vostri problemi. Ok. Ecco, En 3 minutes, je vais donner les erreurs. in 3 minuti darò gli errori, Les erreurs qui annulent la foi. gli errori che annullano la fede, La bouche pleine de plaintes. la bocca che si lamenta sempre, La bouche pleine de plaintes. la bocca piena di lamentazione, La bouche qui ne cesse de décrire les problèmes la bocca che descrive sempre i problemi, ne peut exercer la foi. non può esercitare la fede, Ne peut exercer la foi. non può esercitare Donc la changez vos fede. paroles. Cambiate le vostre parole, L'incohérence d'attitude. le incoerenze di attitudine. Priez avec la foi le dimanche, Pregate con fede la domenica, puis se plaindre de toute la semaine. poi lamentarsi tutta la settimana. Tous les dimanches, tu pries. Ogni domenica preghi, Tu as la foi. hai la fede, Mais en semaine, tu ne fais que te plaindre. ma in settimana ti lamenti sempre. Ça annule la réception spirituelle. Questo annulla la ricezione Ça annule la spirituale, réception spirituelle. annulla la ricezione Le spirituale, manque de gratitude. la mancanza di gratitudine, L'absence d'action de grâce. l'assenza di azione di grazia, L'absence d'action de grâce. l'assenza di azione di grazia. Ça prouve un manquement de conviction. Questa prova mostra una mancanza di convinzione Dans la réception de la promesse. per la ricezione della promessa. La solution, c'est de remercier Dieu quotidiennement. La soluzione è di ringraziare Dio ogni giorno, Continuer à organiser continuare a organizzare sa vie autour des problèmes. la sua vita all'intorno dei Le problemi. problème, tu es tué dedans. Ogni problema sei sempre C'est toi qui dentro, te plains. sei sempre tu a Bien aimé, si lamentarti. vous croyez vraiment en Dieu, Carissimi, se credete veramente in Dio,
Si vous croyez vraiment que Dieu va donner un emploi, Se credete veramente che Dio vi darà un lavoro, commencez à vous préparer à travailler. iniziatevi a prepararvi a Planifiez la lavorare promesse. alla promessa. Planifiez la promesse. Pianificate la promessa. Nous avons lu le texte de Marc dans Marc 11. Abbiamo letto il testo Mais in Marco il dit encore dans le 11. verset 24. Mi voglio fermare nel versetto 24. C'est pourquoi je vous dis, È per questo che vi dico, tout ce que vous demandez en priant, ogni cosa che chiedete credendo, croyez que vous l'avez reçu. credete che l'avete Et vous le ricevuto verrez s'accomplir. e lo vedrete adempiersi. Alors, bien aimé, il va demander de te lever. Allora carissimo, ti voglio chiedere di alzarti. Kurobashi. Je veux te mettre sur ce défi. Ti voglio mettere in questa sfida Afin de voir aussi ta prophétie per s'accomplir. vedere anche la tua profezia adempiersi. Pendant que tu es debout, Mentre sei in piedi, identifie déjà une promesse que Dieu vous a donnée. identifica già una promessa che Dio ti ha fatto. Identifie la promesse que Dieu t'a donnée. Identifica la promessa che Dio ti ha dato. Changez immédiatement vos attitudes. Cambia di attitudine. Comportez-vous comme quelqu'un qui a déjà reçu. Comportatevi come qualcuno che ha già ricevuto. Bien aimé, dans le silence, déclare déjà cette promesse. Carissimi, dichiara già questa promessa. Et quotidiennement aussi, tu vas déclarer cette promesse. Ogni giorno devi dichiarare questa promessa. Tu dois remercier Dieu chaque Devi jour. ringraziare Dio ogni giorno. Tu dois remercier Dieu chaque jour. Devi ringraziare Dio ogni giorno. Tu dois remercier Dieu chaque jour. Devi ringraziare Dio ogni giorno. Cesse de te plaindre. Smetti di piangere. Cesse de te plaindre. Smetti di lamentarti. Cesse de te plaindre. Smetti di lamentarti. Cesse de te plaindre. Smetti di lamentarti. Père, Padre, nous venons devant toi avec noi veniamo reconnaissance. davanti a te. Tu es fidèle Sei fedele qui accomplit toutes ses promesses. e adempi ogni tue promesse. Père, Padre, nous te remercions pour ta parole noi ti ringraziamo per la tua parola qui ne revient jamais à vide. che non torna mai ad mai Signore. senza adempersi. Signore, Nous renouvelons notre foi. noi rinnoviamo Nous la nostra renouvelons fede. notre foi. Rinnoviamo la nostra fede. Nous renouvelons notre foi Rinnoviamo la nostra en fede. toi aujourd'hui. In te En oggi. toi aujourd'hui. In te oggi. Nous choisissons de marcher Scegliamo di camminare par la foi et non par la vue. con la fede e non con la vista. Annonce nos cœurs, Non secondo i nostri cuori, nos bouches, le nostre bocche, nos actions pour qu'ils reflètent des promesses le nostre azioni per riflettere le promesse et non nos circonstances. e non le circostanze. Alors, bien aimé, nous allons déclarer maintenant par la foi. Allora carissimo, Tu dichiareremo dois adesso con la répéter après fede. moi. Ripeterai dopo di me. Je crois que je retrouve tout ce que j'ai demandé selon ta Credo volonté. che ho ricevuto tutto quello che ho chiesto stamattina. Je crois que j'ai reçu tout ce que j'ai demandé selon ta volonté. Credo che ho ricevuto tutto quello che ho chiesto secondo la tua Je volontà. crois que j'ai reçu tout ce que j'ai demandé selon ta volonté. Credo che ho ricevuto tutto quello che ho chiesto secondo la tua volontà. C'est une déclaration que tu parles par ta bouche. È una dichiarazione che devi fare Ma con la tua bouche ne bocca. parlera plus de mon problème, La mia bocca non parlerà più del mio problema, mais de ta solution. ma della tua soluzione. Ma bouche ne parlera plus de mon problème, La mia bocca non parlerà più del mio mais de ma problema, solution. ma della mia soluzione. Je déclare. Je Dichiara, ne t'entends pas. dichiara, Je ne dichiara, t'entends pas. dichiara. Ma bouche ne parlera plus de mon problème, La mia bocca non parlerà più del mio problema, mais de ma solution. ma della mia soluzione. Je me remercierai Dieu Io ringrazierò Dio chaque jour ogni giorno jusqu'à la manifestation complète. fino alla manifestazione completa, Jusqu'à la manifestation complète. fino alla manifestazione completa. Mon attitude La mia attitudine, reflète ma destinée. il mio Mon destino. attitude reflète ma destinée. La mia attitudine riflette il mio destino. Pas ma situation présente. La situazione presente, Pas ma situation présente. non la mia situazione presente. Je marche dans l'abondance de Dieu. Cammino nell'abbondanza di Je Dio. marche dans l'abondance de Dieu. Nell'abbondanza di Dio. Dès maintenant,
già da adesso, Dès maintenant, già da adesso, je marche à l'abondance de Dieu. cammino nell'abbondanza di Dio. Dès maintenant, bien aimé, pendant que tu déclares cela, Cammino mentre le monde di des questo ténèbres est il troublé. regno è turbato. Mes paroles créent ma réalité Le mie parole creano la mia realtà selon la volonté divine. secondo la volontà divina. Je suis déjà béni. Sono già benedetto, Je suis déjà béni. sono già benedetto, Je suis déjà guéri. sono già guarito, Je suis déjà guéri. sono già guarito. Restaure. Ristora, Restaure. ristora, Restaure. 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 Et prospère dans le nom de Jésus. e prospera nel nome di Gesù. Les montagnes de ma vie Le montagne della mia vita se déplacent par ma foi. si agissante. spostano con la mia fede che agisce. Pendant que je suis en train de déclarer, j'entends Mentre comment sto quelqu'un dichiarando, n'est pas en train de déclarer cela. ascolta, qualcuno non sta dichiarando Les questo. montagnes de ma vie. Le montagne della mia vita, Les montagnes de ma vie. le montagne della mia vita, Les montagnes de ma le vie montagne della mia vita se déplacent par ma foi si agissante. spostano con la mia fede che agisce. Bien aimé, quand tu dis les montagnes de ta vie, Carissimo, mentre dice le montagne della tua vita, Jésus a dit, Gesù ha detto, lorsque vous avez la foi, quando avete la vous fede, demandez à une montagne de se déplacer. voi chiedete una si montagna di déplace. spostarsi, quella montagna si sposta. Déclare encore après moi. Ripeti dopo di me. Tout ce que ma bouche Ogni cosa che la mia bocca parlera se réalisera. parlerà si realizzerà. Tout ce que je touche, Ogni cosa che toccherò, tout ce que je touche. ogni cosa che toccherò, Lève tes mains, lève tes mains. alza Lève le tes mains, mani, lève tes mains vers le alza Seigneur. le mani nel Tout ce que Signore. je touche, Ogni cosa che toccherò, tout ce que je touche, ogni cosa che toccherò, prospère. prospera, Prospère. prospera, Prospère. prospera. Car je marche dans la promesse de Dieu. Perché cammino nella promessa Car di je marche Dio. dans la promesse Perché di cammino Dio. nella promessa di Dio. Je déclare que cette année, Dichiaro che je quest'anno, déclare que cette année dichiaro che quest'anno sera une année de manifestation sarà un anno di surnaturelle. manifestazione Dans ta vie. nella Dans tua ma vita, vie. nella mia Je vita. déclare que cette année Dichiaro che sera une quest'anno manifestation spirituelle. sarà una Sera une manifestazione, manifestation sarà una spirituelle. manifestazione Au nom de spirituale Jésus. nel nome di Gesù. Bien-aimé, lève ta main, je vais prier Carissimo, maintenant, alzo je vais la mano déclarer tua. maintenant. Je vais déclarer maintenant, je vais sceller maintenant. Voglio dichiarare Oh, nella Signore tua Gesù. vita. Père, Padre, scelle cette déclaration par ton Saint-Esprit. questa dichiarazione è per il tuo Spirito Santo. Que ta puissance accompagne notre foi Che la tua potenza accompagna la nostra pour fede produire des résultats tangibles. per produrre dei risultati tangibili. Oh Seigneur, Oh Signore, nous te faisons confiance. noi abbiamo fiducia in te. Nous te remercions déjà. Noi ti ringraziamo Nous già. te remercions déjà Noi ti ringraziamo pour già ce que tu es en train de faire. per quello che stai Pour facendo, ce que tu es en train de faire per quello che stai dans facendo nos vies. nelle nostre vite. Que notre témoignage glorifie ton Che la nom. nostra testimonianza glorifica il mio nome. Que notre témoignage glorifie ton nom, Che la Père. nostra testimonianza glorifica il tuo nome Et encourage d'autres à croire. e incoraggia altre persone a Je credere. déclare et je prophétise. Dichiaro e profetizzo. Ton témoignage va encourager beaucoup de personnes autour de toi. Oh, non ti scoraggiare se hai Je già. déclare et je prophétise. Dichiaro e Au profetizzo nom de Jésus. nel nome di Gesù. Ton témoignage va encourager les membres de ta famille. La tua testimonianza Je vois incoraggerà une i membri montagne della en tua train de se déplacer famiglia. dans la vie de quelqu'un ce soir. Ce Questo matin. accadrà Je nella vois vita une di qualcuno. montagne en train de se Vedo déplacer. una De montagna quelqu'un qui spostarsi. croit. Una Une montagne est en train de se déplacer. Una Les montagna. problèmes qu'ils avaient posés. Les problèmes qu'ils avaient posés. I problemi che Les avevano problèmes qu'ils avaient messo, posés. i problemi che La avevano messo. barrière se déplace. La barriera si sposta. Oh Seigneur, Oh Signore, au nom du Tout-Puissant, nel nome potente, au nom du Tout-Puissant, nel nome potente di Gesù.
Je ne veux pas accuser les membres de la famille. Non voglio accusare i membri della famiglia, Mais par l'onction que j'ai sur moi, que le Seigneur Jésus m'a donné, per l'unzione che che ho ricevuto dal Signore je Gesù. vais dire à une femme ce matin, Voglio dire a una donna stamattina, cette semaine tu verras un trouble dans ta famille. questa settimana avrai dei problemi nella tua famiglia. Ça veut dire qu'ils sont en train d'accuser Questo vuol dire che stanno accusando celui-là qui a libéré. colui che ha liberato. Ils vont accuser quelqu'un qui a libéré, Accuseranno che qualcuno che ha liberato, alors que ce n'est pas celui-là qui a libéré, mentre non è lui che ha liberato, mais c'est le Seigneur Jésus qui a libéré. ma è il Signore Gesù che ha liberato. Reçois ta grâce. Reçois ta grâce. Ricevi la tua Au grazia nom de Jésus. nel nome di Gesù. Merci Seigneur. Grazie Signore, Merci Tout-Puissant. grazie tu, Gesù. Au nom de Jésus, nous Nel t'avons nome prié. di Est-ce que Gesù. tu peux acclamer il y a la Puoi victoire? applaudere Est-ce que tu peux acclamer? e acclamare. Soyez bénis, croyez au Seigneur, croyez à la foi Siate et la foi benedetti, vraiment au Seigneur, credete nel afin Signore, que toutes les portes s'ouvrent dans vos familles affinché ogni et dans votre porta si vie. apre Que le nel Seigneur vous vostro bénisse. che il Signore vi benedica. Amen.